sekretáriu Estadu ko'alia. Dehan hanesan ne'e. Ita Timor ne'e, ha'u kuandu husu pergunta ida be, profisaun hotu-hotu iha mundu ne'e, ida ne'ebé mak iha leten liu? Sira dehan, oh, deputadu, oh, prezidente, não, sala. Profisaun númeru 1 iha mundu ne'e mak profisaun ida ita mokatir ne'e, kamponeza. Ita mak autór. Tanba só be profesi ida-ne'e de'it mak bele hatuur hahán iha meza loron ida dala tolu. La iha profisaun seluk. Entaun, ha'u hakarak dehan hanesan ne'e. Ita às vezes, ita haree ezemplu, ita-nia oan, sobriñu sira bá Austrália. Sira bá hakna'ar iha setór ida agrikultura ne'e, la'ós buat seluk. Agora, nusá ita hakarak bá oin ne'e, ohin ha'u rona be rekaman ne'e dehan labarik sira liman lakohi fo'er. Ne'ebé dala ida tan, Exelénsia, pozisaun ne'e só Estadu mak kria. Para ita-nia labarik sira labele bá rai-li'ur. Entaun, dala ida tan, ita kuandu hanoin dehan be, la sai polísia, la sai funsionáriu, naran sai petani de'it ona bá. Ne'e sala tiha, konseitu ne'e sala. Depois, deskulpa mós, ha'u tenke dehan, às vezes, na'i-ulun sira seidauk valoriza mós ida-ne'e. Tuir ha'u-nia observasaun ne'e, entaun orsamentu la refleta ne'e. Ita dehan maioria ita povu Timor ne'e agrikultór, mas osan la refleta ba buat. Ne'ebé ha'u atu dala dehan tan sira mós seidauk. Mas ita hein katak ho ita-nia atividade sira hanesan ne'e loke ona. Loke ona sira-nia hanoin. Sin, tau interese ba iha povu. Ne'ebé ita kamponeza ne'e númeru 1, só ita de'it, profisaun seluk la iha. Ita tenke ser sekundáriu. Hah? Onra ba ita-nia profisaun ne'e. Ita la'o hanesan ohin ne'e ita Sekretáriu Estadu la'o. Atu ita mai hanesan ne'e ita la saida, mas motivasaun katak ita respeitu profisaun ida-ne'e. Ya, profisaun númeru 1, tuir ha'u-nia haree iha mundu ne'e só ida-ne'e de'it mak bele, ohin ha'u dehan, hasa'e hahán dala tolu iha meza loron ida-ne'e só profisaun ida-ne'e de'it. Seluk la iha. Seluk la iha. Tanba ne'e mak ita orgullu dala ida Sekretáriu Estadu ami, oh, sempre kolabora, mas difísil, às vezes Nelson bá iha ha'u, sin, tratór mak ne'e, mas agora ita tau saida. Mina halo nusá. Ne'ebé, mai boot sira membru parlamentu mós mai ita lori fila-fila, mas tanba hanesan ne'e, kondisaun ami dehan ne'e hanesan ne'e Sekretáriu Estadu. Agora ita loron ida han dala tolu loos ka lae. Mas ita-nia kondisaun ita prodús tinan ida dala ida de'it. Signifika katak ita menus. Entaun, kondisaun ohin ami ko'alia halimar, sá la hanoin investe to'o parte ida hanesan be infraestrutura báziku ne'e maka check dam. Se bee ne'e sepanjang tahun iha ona, peskiza la'o halo nusá mak kria variedade de umur pendek, fulan tolu-tolu ita bele panen dala ida, ne'e para labele hanesan ohin ne'e. Ita han dala tolu, mas tinan ida panen dala ida de'it, sosa mak barak. Ne'ebé ami respeitu ida-ne'e, ami prontu nafatin. Diresaun mós iha ne'e para atende, ne'e diresaun ne'e, diresaun autór sira ne'e la'ós diretór ne'e, kepengurusan ne'e bele troka-troka nia estrutura la'o, mas nafatin ita mantein ho ida-ne'e, ha'u sente ida-ne'e de'it maka ita atu, tanba fatin ohin ha'u mokatin durante ne'e ami la'o, mas ohin ha'u detalle rona didi'ak, ne'e kapás, tanba komesa ona fó opsaun. Ya, opsaun ba produsaun ne'e ita ohin iha mokatir ninia be cinco mandatus primeiru ne'e ha'u haree komesa la'o, mas ita haree, hanesan ohin ne'e, ita-nia be hanoin ne'e mak tenke ser rubah ona, labele tau an dehan be ita paling hina, la loos. Profisaun ida-ne'e tenke ser hetan onra paling boot liu iha vida umanu nian. Ha'u sente ha'u-nia liafuan ne'e, ba ita enkoraja de'it para servisu kontinua. Ya. Ita fó liman ba malu para ita tinan-tinan ita dehan ba ita kore povu husi Kiako mukit ne'e, ita kore, kore duni. Tenke ser hala'o dehan ita atu kore. Obrigadu ba ita-nia atensaun. Alerta! Alerta, quem caminha! De camponês, luta da via campesina. Obrigadu. Viva Makatil! Viva! Viva camponês! Viva! Viva SEKOF! Viva! A luta! Continua!